Shalom. Mejuah-juah man banta kita kerina Mamre. Apa kabar? Luar biasa. Ya, meriah ukurta i bas karaben menjelang berngi enda, sebab jumpa ka kita, walaupun secara virtual Zoom, i bas PA gabungenta. I bas wari enda, 4 September 2021, PA secara gabungan kita mengusung tema Ukuri Alu Mbages. Senina Mamre si kelengi Tuhan, tuhu meriah ukurta adi jumpa kita ras sesama Mamrenta i bas kita ndekahken Kata Dibata, bage pe muji Tuhan i bas PA gabungenta enda. Terlebih, senang ukurta jumpa ras Yesus. E maka siakap pujin, senang ukurku jumpa ras Yesus. Mari cinder kita kerina, banci kita landek i bas inganta sekalak-sekalak. Senang ukurku jumpa ras Yesus. Mari, asa banci nai cinder kita kerina bas rumahta masing-masing. Landek kita, senang ukurku. Senang ukurku jumpa ras Yesus. Senang ukurku, haleluya. Asa lalap ateku ras Ia, senang tetap ras Yesus Tuhan. Sekali nari, senang ukurku. Senang ukurku jumpa ras Yesus. Senang ukurku, haleluya. Asa lalap ateku ras Ia, senang tetap ras Yesus Tuhan. Mari katakan haleluya, glory. Haleluya, glory. Haleluya, glory. Senang ukurku puji Tuhan. Haleluya. Haleluya, glory. Haleluya, glory. Puji Yesus rasa lalap. Musik puji Tuhan. Mari landek kita kerina Mamre. Senang ukurku jumpa ras Yesus. Senang ukurku jumpa ras Yesus. Senang ukurku, haleluya. Rasa lalap ateku ras Ia, senang tetap ras Yesus Tuhan. Mari katakan sekali nari, senang ukurku. Senang ukurku jumpa ras Yesus. Senang ukurku, haleluya. Rasa lalap ateku ras Ia, senang tetap ras Yesus Tuhanku. Haleluya, glory. Haleluya, glory. Bersorak-sorai puji Tuhan. Haleluya. Haleluya, glory. Haleluya, glory. Puji Yesus rasa. Sekali nari, haleluya. Haleluya, glory. Haleluya, glory. Bersorak-sorai. Bersorak-sorai puji Tuhan. Haleluya, glory. Haleluya, glory. Haleluya, glory. Puji Yesus rasa. Puji Yesus rasa lalap. Puji Yesus rasa. Puji Yesus rasa lalap. Puji Yesus rasa lalap. Senina Mamre si kelengi Tuhan, meriah ukurta adi jumpa ras Yesus. Dan kita tetap menaikkan syukur kita karena kita sudah diselamatkan. Kunaikkan syukurku, kita angkat pujian enda. Syairna, kasih yang begitu besar, lebih kuat dari dosa. Kasih yang menemukanku, selamatkan dan pulihkanku. Kunaikkan syukurku. siang menemukanku, selamatkan dan pulihkanku. Kunaikkan syukurku. Kasih yang begitu besar. Kasih yang begitu besar, lebih kuat dari dosa. Kasih yang menemukanku. Kasih yang menemukanku. Selamatkan dan pulihkanku. Selamatkan dan pulihkanku. Kunaikkan syukurku. Ku takkan berhenti memuji, meninggikan namamu selalu, menari, memuliakanmu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang kau beri dan kini hanya untukmu. Sekali nari, kasih yang begitu besar. Kasih yang begitu besar. Lebih kuat dari dosa. Lebih kuat dari dosa. Kasih yang menemukanku, selamat dan pulihkanku. Kunaikkan syukurku, ku tak akan berhenti memuji, meninggikan namamu selalu, menari, memuliakanmu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang kau beri dan kini hanya untukmu. Ku tak berhenti, ku tak akan berhenti memuji, meninggikan namamu selalu, menari, memuliakanmu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang kau beri dan kini hanya untukmu. Hidup yang kau beri dan kini hanya untukmu. Senina Mamre si kelengi Tuhan, i bas kegeluhenta selaku kepala keluarga, tentuna mari flashback kita ku belakang. Seh i ja enggo kita berperan sebagai Mamre erdiate ras pemere tengah-tengah keluarganta, tengah-tengah jabunta, bage pe tengah-tengah pelayananta, tengah-tengah gereja Tuhan. Padanta ndube sanga pasu-pasu, ninta sikepkep jabunta. Janah sibereken kegeluhenta man Tuhan ninta. Tetapi i bas kegeluhenta, bas perdalanen kegeluhenta, mari kita berefleksi. Enggokah kita sebagai Mamre si erdiate, bage pe si erpemere? Mamre megati kita lupa siendeken lagu enda. Mamre megati kita lupa, padanta sanga pasu-pasu ndube, sikepkep jabunta, si manusiken anak-anakta. O andiko lanai ka sidalanken. Isa erminggu ras PA. Isa erminggu ras PA Mamre. Riahen siakap i kede kopi. Ersatu rasa ben, ngulas toge lalap terutang. O andiko sekal nge lepakna. I ja padanta ndube Mamre? jawabta, kelengi anak jabunta, o teman. Ula tertaren-taren, o tandangi si dahi, Tuhanta ribantanta, o teman. Gelah terpuji gelar Tuhan bas geluhta, malem kal ateta. Musik puji Tuhan. Mamre, mari Mamre sekali Tuhan, mari kataken, Mamre megati kita lupa. Mamre megati kita lupa. Badanta sangap masu-pasu ndube, si kepkep jabunta, si manusiken anak-anakta. O andiko lanai ka sidalanken. Bisa erminggu ras PA Mamre. Riahen enggo siakap i kede kopi. Ersatu rasa ben, mulas togel lalap teruta. O andiko sekal nge lepakna. I ja padanta ndube, Mamre? I ja padanta ndube, i ja tanggung jawabta, kelengi anak jabunta, o teman. Ula tertaren-taren, o tandangi si dahi, Tuhanta Dibatanta, o teman. Gelah terpuji gelar Tuhan i bas geluhta, malem kal ateta. Sekali nari, i ja padanta ndube? I ja padanta ndube, i ja tanggung jawabta, kelengi anak jabunta, o teman. Ula tertaren-taren, o tandangi si dahi, Tuhanta Dibatanta, o teman. Gelah terpuji gelar Tuhan bas geluhta, malem kal ateta. Gelah terpuji gelar Tuhan. Gelah terpuji gelar Tuhan bas geluhta, malem kal ateta. Toto semena ibabaken seksinta, Pertua Bapa Agnes, ras sekalian kata pengalo-ngalo pesen kami. Ya, bujur. Terpuji gelar Tuhan, janah malem ateta, enda ndai syair lagunta si terakhir. Jadi, senina-senina Mamre, si nikelengi Tuhan, mari sipesikap pusuh ukurta, engket kita ku bas PA Mamrenta i bas berngi enda, sipindo gegeh man Tuhan, radu ras lebe kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Bapa si nisembah dingen si nitandai kami arah AnakNdu Yesus Kristus pematang kegeluhen kami. Ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan, i bas jam berngi enda, tetap denga itemanindu kegeluhen kami. Seh maka pe i bas berngi enda, enggo ipeatankenndu kami jumpa i bas Zoom kami, i bas kami ngelakoken PA Mamre secara gabungan. Tuhan, enggo pulung kami piga-piga Mamrendu i bas tengah-tengah gereja enda, ras bage pe piga-piga Mamre kami si ikut Zoom i bas rumahna masing-masing. Tuhan, ipasu-pasundu dingen ipegegehindu kami, gelah ngasup kami ngikuti PA kami i bas berngi enda alu hikmat. Janah tuhu-tuhu arah kesempaten enda banci ipakeken kami guna tetap erlajar kerna Kata Tuhan, janah banci kami tetap mpegegehi kiniteken kami, sebab adi tetap kami ernalem ku Kam, tentu kami megegeh i bas ndalani kegeluhen kami, terlebih-lebih i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda. Tuhan, pasu-pasundu perjumpan kami enda, pasu-pasundu pe panitia, pasu-pasundu pengurus Mamre si ikut muat bagin, janah terlebih-lebih pe pandita kami, Pandita Aslina Mahdalena Beru Tarigan, si enggo ipakekenndu guna radu ras kami pulung i tengah-tengah PA Mamre gabungan kami enda. Tuhan, iberekenndu hikmat kepentaren man bana, gelah ia pe banci kari nuriken katandu, janah terlebih-lebih katandu e pe banci iangkai kami. Bujur Bapa, ibenaken kami me PA Mamre kami i bas berngi enda, janah erpengendes kami man bandu gelah i bas pemenana pertengahen seh kari pendungi PA Mamre kami enda pe banci erdalan alu mehuli, terlebih-lebih gelar Tuhan tetap ipermuliaken kami. Bujur Bapa, ibenaken kami me PA Mamre kami i bas berngi enda, sebab reh kami ku Kam arah AnakNdu Yesus Kristus pematang kegeluhen kami. Amin. Ya, senina Mamre, si nikelengi Tuhan, i japa pe kita i bas paksa si genduari enda, sikataken bujur man Tuhan, sebab seh i bas awal bulan September enda, tetap denga kita itaruhken Tuhan banci kita ngikuti PA Mamre. Tentu enda la lepas kerina arah pengarak-ngarak Tuhan, ras bage pe arah-arah koordinasi Mamre Runggun ras bage pe Mamre Sektor. Jadi, harapen kami selaku seksi, maka koordinasinta enda min tetap banci erdalan terus seh ku penghujung kari tahun enda, i ja kari bulan Oktober enggo ka kari situtup PA Mamrenta, janah enda tentuna harapen kami, kerina kita Mamre tetap ikut muat bagin. Terlebih-lebih i bas tahun enda ka pe kari silakoken pemilihen pengurus Mamre Runggun ras bage pe pengurus Mamre Sektor. Tentu erpengarapen kami maka tetap kita megegeh, tetap kita berkomitmen, gelah alu bage maka Mamre-Mamreta ku depan enda pe banci erdalan alu mehuli. Janah tentuna man bandu pe kerina pengurus Mamre Sektor, i bas kam enggo selama enda mengkoordinir kegiatan-kegiatan PA Mamre i bas sektorndu, ikataken kami bujur man bandu, tetap semangat. Bicara bagi si kurang pe akapndu kari si hadir ia, tapi tetaplah kam semangat, tetap kam ergiah-giah ngiah-ngiahken Mamre-Mamrenta. Janah i bas berngi enda tuhu-tuhu meriah kal ukur kami, ja i bas berngi enda idah kami Saitunta tetap ikut bergabung i bas Mamrenta. Tentuna enda jadi contoh man banta, gelah kita pe banci ngidah maka Saitun pe ia, tapi tetap denga ia ergiah-giah guna jadi contoh man banta. Ras bage pe idah kami pe piga-piga Mamre muda. Enda pe tuhu-tuhu akap kami sada kebanggaan man Mamre-Mamre muda kami, gelah tetap kam Ergiah-giah agi kerina, janah harapen kami kamlah pagi jadi generasi penerus Mamre-Mamre i bas, terlebih-lebih i bas kepengurusen Mamrenta i bas tahun-tahun ke depan enda. Jadi bagem ning kami man bandu pe pengurus Mamre Runggun, si bas berngi enda pe enggo ifasilitasindu, enggo ikoordinasikenndu PA gabungenta i bas berngi enda pe, bujur Tuhan tetap si masu-masu kerina pendahinndu, janah Tuhan tetap si mereken kesehaten man banta kerina. Bujur, endam kata pengalo-ngalo si banci peseh kami man banta, tetap semangat, tetap sehat, Dibata tetap nemani kita i bas kerina dampar kegeluhenta. Bujur. Sekatan bujur man seksi Mamrenta, Pertua Bapak Agnes Ginting, si enggo mbuka bas kita pertoton, bage pe kata pengalo-ngalo. Gundari, mari siendeken Mars Mamre, makana mari kita Mamre, baik i gereja enda, bage pe i rumah, mari tedis kita kerina dengan sikap sempurna. Asa bancina i ja pe kita i rumah, bage pe i gereja enda, bage. Apa deh? Teksna. Siendeken Mamreta alu bula ukurku, kukataken bujur, siendeken dengan sikap sempurna. Alu bulat ukurku, kukataken bujur, i tengah kalak bujur, bas perpulungen la terkira terbelasken mbelin si ilakoken Tuhan, mulia dingen terpuji kebujurenNa rasa lalap. CidahkenNa kuasaNa man bangsana, alu mereken taneh kalak man bana. I bas kerina si nilakokenNa, ianggap ia bujur. Kataken bujur, kataken bujur, kataken bujur, sabap keleng ateNa rasa lalap. Kataken bujur, kataken bujur, kataken bujur, sabap keleng ateNa rasa lalap. Perbapan GBKP, Bapa nu keluarga, tutus ertanggung jawab, bas ngkekep jabuna. Dem kap alu kekelengen ras pe dem kinihamaten, lagu langkah la pandangen, malem ate anak jabuna. Tugas-tugas gereja idahikenna, dahin adat pe la itadingkenna. Tanggung jawab warga ilakokenna, terpujilah gelar Tuhan Dibata. Kataken bujur, kataken bujur, kataken bujur, sabap keleng atena rasa lalap. Sabap keleng atena rasa lalap. Ya, tepuk tangan kita man mereka ina. Terpuji gelar Tuhan, banci kam kundul i bas ingan masing-masing. Senina Mamre si kelengi Tuhan, i bas kegeluhenta, mari si prioritasken Tuhan i bas kegeluhenta. Mari tetap melayani Tuhan, imulai i bas jabunta masing-masing, bage pe tengah-tengah pendahinta, terlebih pelayanenta i tengah-tengah gereja Tuhan. Bas Matius 6 ayat 33 nina, "Daramilah lebe kinirajan Surga, makana kerina itambahken si perlu man banta." Siangkat pujian, Darami lebe Kinirajanna. Megati nungkun i bas ukurku, kai nge ndia si kudarami? Megati nungkun i bas ukurku, kai nge ndia si kudarami? La lit si tetap bas doni enda, banci mereken lebe pusuhta. Ula kam mbiar, nina Tuhanta, Surga ras doni Ia metesa. Ula kam mbiar, nina Tuhanta, Surga ras doni Ia metesa. Tuhan la tetap seh rasa lalap, maka iberena pasu-pasuna. E maka ula aru ateta, darami lebe kinirajanNa, janah dalanken si ngena ateNa, icukupiNa si perlu man banta. Nehlah perik si gamaq-gamaq, si labo merdang, bage pe laki. Nehenlah perik si kabang-kabang, si labo medang bage pe radi, ras bunga ncole turah imbang-mbang. Uga makana aru ateta. Musik muji Tuhan. Si uli sekenari, megati nungkun i bas ukurku, kai nge ndia si kudarami? Megati nungkun i bas ukurku, kai nge ndia si kudarami? La lit si tetap bas doni enda, banci mereken dame pusuhta. Ula kam mbiar, nina Tuhanta. Surga ras doni Ia metehsa. Tahanlah tetap serasa lalap, maka iberena pasu-pasuna. Mari sikataken, e maka ula alu ateta. E maka ula alu ateta, darami lebe kinirajanNa, janah dalanken si ngena ateNa, icukupina si perlu man banta. Si ulihi e maka ula alu ateta. E maka ula alu ateta, darami lebe kinirajanNa, janah dalanken si ngena ateNa, icukupina si perlu man banta. Sekali nari, e maka ula alu ateta. E maka ula alu ateta, darami lebe kinirajanNa, janah dalanken si ngena ateNa, icukupina si perlu man banta. Icukupina si perlu. Icukupina si perlu man banta. Icukupina si perlu. Icukupina si perlu man banta. Ngoge bahan pelayanenta, pesen kami Sekretaris Mamerenta, Bapa Sibera Sembiring. Ia, bujur man bandu MC, pe song leader, si enggo memandu kita i bas peribadah seh i bas paksa enda. Janah bujur ka ning kami man kam, seksi Mamerenta si enggo ndai nehken kata pengalo-malo kempak kita kerinana. Terlebih-lebih man kam kerina senina Mamre kami si enggo pulung i bas virtual Zoom enda, rikutken orang tuata kekelengenta Saitun. Kataken kami, selamat malam, mejuah-juah man banta kerina, i bas kita ngoge kerna bahan pustakanta i bas PA gabungenta. Pendeta kami, enda pe kataken kami bujur i bas kehadirenndu, guna kari mereken kesimpulen kata pergegeh kempak kami kerina Mamre Runggun Cengkareng. Senina Mamre si kelengi Tuhan, mari sipetangkas bahanta i bas berngi enda. Enda ibuat i bas Kuan-kuanen tah pe Amsal 4 ayat 20 seh 27. Temata sendah nina, "Ukuri alu mbages." Tujunta enda kari si pertama gelah Mamre ngasup ngukuri alu mbages Kata Dibata, jenari ngajari ras jadi usihen kempak Permata GBKP segelah nggeluh i bas kebenaren. Mari sibuka pustakanta i bas Kuan-kuanen pasal 4 ayat 20 seh 27. Bagenda nina Kata Dibata, "O anakku, megermetlah, dengkehken rananku. Begiken kai si kukataken. Ola pelepas rananku sirang ras kam. Ingetlah, katawari pe dingen bunikenlah i bas pusuhndu. Man kalak si ngantusisa datca kegeluhen dingen kejuah-juahen. Manjar-anjar kam rukur, sebab perukurenndu kap si mabai dalan kegeluhenndu. Iulangi kami jenda, manjar-anjar kam rukur, sebab perukurenndu kap si mabai dalan kegeluhenndu. Ola ndigan pe belasken kata la tuhu. Pedauhlah i bas kam nari kata guak dingen ranan si mahanca kalak papak. Teridah min arah matandu si nalsal kinibujuren ukurndu. Tatap ku lebe alu la pada mela-mela. Ukurkenlah mbages-mbages, ope denga idalankenndu maka kai pe si ilakokenndu tuhu mehuli jadina. Sada jingkang pe ola kam nilah i bas dalan si benar nari. Seh jenda pengogenta, enda sitik ituriken kami penggejapen kami kerna bahanta enda sendah. Senina mama si ikelengi Tuhan, i bas sada paksa lit sekalak pernanden ras perbapan sada keluarga kecil si ia pindah ku sada kompleks perumahan. Jadi, kalak enda, Moria ras Mamre enda, penganten si mbaru denga kal manteki sada perjabun. I bas sada paksa, kundul ia i bas rumah pagi-pagi sambil sarapen. Reh nina Moria man Mamrena, itatapna ndarat sambil ia cakap-cakap ia arah kaca jendelana. Nina Moria enda akapndu, "Eh, o Mama Biring," nina, bagelah ia kira-kira. Sebab beru Ginting enda, Mama Biring ras beru Ginting. Jadi reh nina beru Ginting, "O Mama Biring, nindu min akapndu tetangganta. Tutus kin gelah ndeharana akapndu nuci. Adi kuidah ah la kam, iah labo gesteng, labo bersih kuidah ah. Lo kap tena tutus pe ah," nina. Erkiteken la kam kalak Sembiring enda, ia labo kal put ngerana. Maka, oh, adi bage kin, bage pe labo dalih, lit nge pagi masana, sikap nge kari kerina, sidalankenlah dalanta, bagenda nina. Seh ka wari pepagi, itatapna denga ka, reh ka nina pernanden, nteh labo kin payo sabun, nteh pe rinso si nipakena la kidah kuakap sikap. Bage me rusur percakapen enda, sanana sarapen ia. Mamrena ndai labo ia nyubuki kal. Singkat ceritana, seminggu kemudian, sangana ia minem, sangana ia ngopi ras, tersengget Moriana. "Ih, lit perubahan tetangganta ndai, Mama Biring. Kuakap enggo datna formula si payo kerna pencucian si payo, uga ia gelah bersih ras si debanna. Makana enggo bersih kal kuidah ah, bajuna ndai tatap bas kaca jendela tenari." E maka reh nina Mama Biring ndai, "O nande Ting, medak aku ndai pagi-pagi ndai la kam kutulihken kerinana. Kai nge maka bage, kepeken kaca rumah tena kepe si melket e. E maka ndai la kam enggo kubersihken kal ndai kaca jendela rumah tena ndai. E maka idahndu enggo jelas, rendilap idahndu uis kalak ndai." Jadi bagem kepe kegeluhen enda rikutken bahanta enda. Kai si nilai kalak e tergantung ku kejernihen pikirenta ras jendela pusuhta rikutken bahanta enda sendah, ukuri alu mbages. Nina, "Jagalah hatimu, karena dari sana terpancar kehidupan." E maka nina Aa Gim pe nai si inget. Sangana ia manajemen kalbuna. "Jagalah hati, karena dari sana terpancar kehidupanmu." Pustaka pe ngatakenca bage. Rikutken bahanta enda pe kerna siwah, kai nina ndai kira-kira jenda ndai, sumbangsi siwah. Enda jelas, rikutken pikiren nge enda, maka ning kami telu kata kal ngenca, telu kalimat enda harus ibuatken. Adi pusuhta bersih, bersih perukurenta. Adi perukurenta bersih, bersih ka pengerananta. Adi pengerananta bersih, bersih perbahanenta. E makana siarapken kari i bas bahanta enda kari terdauhen kita bas diskusinta ras si debanna, alu telu kalimat enda ndai, sumbangsi siwah enda banci sihindarken, e maka perlu kal sijaga pusuhta. Pusuhta bersih, bersih perukurenta, Perukunta bersih, bersih ka pengerananta. Adi bersih pengerananta, bersih ka perbahanenta. Enda banci situriken kami rikut bahanta enda, nina Matius 15 ayat 18 seh 19. Tapi kai si ndarat arah babah, i bas pusuh nari kap rehna. Si e me erbahanca kalak keliamen. Sebab i bas pusuh nari kap rehna sura-sura si jahat, si erbahanca ia munuh, erlua-lua, erlagu la mehuli, nangko, jadi saksi si perguak dingen numpahi. Maka erlajar kita i bas berngi enda, mari sipekena pusuhta, radu ras kita erpengendes ku Tuhan, erlajar kita, sijaga pusuhta, megermet kita nina bahanta enda ndai, gelah alu ukur si mbages enda, si kerina si nilakoken kita harus siukuri lebe alu mbages, gelah ngasup kita ndalanken, janah kita pe banci jadi teladan ku anak-anak permatanta, anak-anak i bas jabunta, i bas bahan PJJ-nta pe ndai nai, enda tetap ipersingeti kita, uga kita memang banci jadi teladan. Telu hal i bas PJJ-nta pe sidatken waktu si e, kita orang tua pe harus erlajar, Mamre harus menjadi teladan, jenari kita pe harus menjadi contoh i bas jabunta. Rumah emkap pelajaran pertama man anak-anakta, terlebih-lebih man permatanta si bertumbuh. Enda banci sipeseh kami, Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Pimpindu diskusi, Sekretaris. Silakan. Oh, langsung, oke. Bujur, adi bage kin, senina Mamre si kelengi Tuhan, enda bahanta enda enggo lit bas kita kerina, janah enda kari memang rikutken kami ngerana ras seksinta ras bage pe kami Kabid Marturia ras Koinonia si membidangi enda, si koordinasi. E makana iarapken min kari enda lit ertina diskusi si nilakoken kita. Enda kari gelah interaktif. Ertina la kam kena bahanta enda, adi lit kari penungkunen, kam senina Mamre kami, enda sipersilahken. Me bage, Pak Kabid? Oke. Ya, jadi iolihi kami jenda bahanta ndai sendah enggo iogeken kami Kuan-kuanen 4 ayat 20 seh 27, ukuri alu mbages. Gelah Mamre ngasup ngukuri alu mbages Kata Dibata, jenari ngajari ras jadi usihen man permata guna nggeluh i bas kebenaren. Lit enda dua diskusinta. Akap enda ertina kami enda enggo nuriken penggejapen, enda pe kari kita melala kang kita erbelas kerna pelayanan HUT Mamreta pe kari lit kang enda, jenari kami pe kari sitik sosialisasi kerna programta ke depan ras persiapenta guna mupel Mamre Runggunta, klasis ras Mamre Runggun. Jadi enda lit dua diskusi. Enda me iarapken kami enggo ndai kita ersikap, adi lit kari penungkunen bas chatta pe mungkin tah kai si debanna, enda banci ikatakenndu, enda kari banci sijadiken bahan diskusinta erbelas kam kari. Adi lang kari, kami mungkin kari nuduh sentabi, ntah gua tanggapenndu kerna bahan diskusinta enda. Penungkunen si pernemana i bas bahan diskusinta enda, sue ras nat oratenta sendah. Kai pedah si ipeseh orang tua man anakna, janah pedah e ibunikenna bas pusuhna dingen ilakokenna? Si peduaken enda memang aksi. Aksi kai si banci sidalanken man Permata GBKP i bas HUT-na si pepitu tahunken i bas tahun enda. Ya, kuakap enda enggo jelas. Ntah lit ateta si nuriken kerna penungkunen bahan diskusinta si pertama enda. La kam jenda ikatakenna kai pedah si peseh orang tua man anakna, janah min gelah pedah e ibunikenna i bas pusuhna ras ilakokenna. Sepakat engko kita, adi pedah ajar orang tua enda la kam, bage kata kami nderbih la kam, anakku buah barangku ninta enda la kam, tenah ajar si payo nge enda si bereken man orang tua. Janah labo enda arapenta gelah anakta enda la jadi kalak si berhasil. Jadi enda me kuakap man kam, alu kehamaten lebe, sentabi. Man kam orang tua kami Saitun, uga akapndu kira-kira enda kehamaten man kam, orang tua kami. Ertina pengalaman-pengalaman lah, Uga kin kapndu kerna pendidiken anak, pengajar ras si debanna, enda alu mehamat, man kam lebe iserahken kami kehormaten orang tua kami Saitun, guna mereken pengalaman-pengalaman tah pedah-pedah ras kai kapndu si terjadi i bas diskusinta enda. Bage me ia, Pertua. Piga kami ja Saitun kene? Dua si kuidah, Pertua. Ras kam sada ras Bapa Sembiring Kembaren. Siapai lebe? Kam lebe, Pertua. Kam lebe, Pertua. Erkiteken speaker Bapa lenga aktif adah, speakerndu denga idah kami aktif jenda, Pertua. Siapai lebe? Kam lebe, Pertua. Oke, bujur man Mamre si kelengi kami ras si kelengi Tuhanta Jesus Kristus. Adi sue ras nas ogenta, ya apa kita ide? Ya, ya, oke, oke. Jadi, i bas Kuan-kuanen 4 ayat 27 seh, 20 seh 27 ndai, adi nina sue ras oratenta sendah kai pedah si peseh orang tua man anakna, janah pedah e ibunikenna bas pusuhna dingen ilakokenna. Ma bage nge, demikian. Payo, Pertua, payo. Ya, jadi adina pedah man anak, tentu pedah e mulai dari awal, dari kitik-kitik nari, enggo belit bas kita orang tua. I ja i bas minggu enda, bas bulan enda lah ningen, bas bulan 8 seh ku bulan 9 enda, seh wari enda, baik i bas PJJ, PA Moria, PA Mamre, e me kerina temana mengenai hubungen orang tua ras anak. Jadi, adi siidah, adi idah kami, kita lebe selaku Mamre, selaku Mamre, coba dage siukur-ukuri ge. Coba siukuri, e me ibereken kami kesempaten man banta 5 sampai 10 detik. Coba ge siukuri ge kita kerina, enggo me siakap makana kita enda termasuk bapa ntah pe Mamre kalak si bujur. Ibereken kami kesempaten 5 sampai 10 detik, enggo me kita termasuk Mamre ntah pe perbapan Mamre si bujur. Coba sirenungken 5 sampai 10 detik. Bujur. Bujur, Pertua. Ya, kai si bayangken kita? Enggo me kita Mamre kalak si bujur tah uga? Enda lebe. Je, maka bage ni kami, ula karena kita nge siajarken anakta, siajarken anakta, kita pe lenga kalak bujur. Jadi, kita lebe sikoreksi man banta kita orang tua, makana banci sibereken pengajaren nandangi anak-anakta. Ula kari ninta, megati sibegi pedah, pedah enda labo pas, labo Mamre ya, pedah pas perbapan, perbapan ras Mamre beda iakap kami. Makana nina, begiken kataku e, kataku e mehuli. Ula nin aku. Enda la terpake ajar si bagenda rupana. Enda buku. Buku e isina mejile. Tapi aku la terdalanken aku. Tapi isi buku e mejile. Enda la berlaku gundari man anak-anak, la berlaku. E maka sikoreksi, mari sikoreksi dirinta, kita selaku Mamre, kita selaku Mamre tengah-tengah gereja, kai nge si enggo silakoken? E maka nina kami ndai, enggo me termasuk kita kalak bujur, ntah si uga nina kami ndai, bage me ia. Jadi, i bas kita ngajar anak-anak tengah-tengah jabu, ula makana sikataken man anakta, sisuruh ia ku gereja, e lanai lako si bagenda rupana, la lako. La lako sisuruh ia ku gereja. Sementara kita la ku gereja. E maka si berlaku man banta kalak si erkiniteken man Tuhan, si kalak si erkiniteken, ya. Mari ras kita ras anak-anakta ku gereja. Ras kita ras anak-anakta ku gereja. Nah, dekam maun-maun lit ka nge enda Mamre enda, taruhkenna anakna, tapi taruhkenna ku keluargana ku pintu gereja, ia mulih ka, lawes ka ia. Enda me sikataken kami ndai, makana lanai berlaku sikataken anakta sementara kita la bage, enda la bage. Tapi, e ka maka nina bas pustaka si bida, makana sesuai, bagi kataken, pengerana ras perbahanenta harus sesuai ia. Segelah enda banci modal man anak-anakta. E modalna. E modal utama. Kalak erkiniteken. Adi enggo ia kalak erkiniteken, otomatis si deban-si deban e ngikuti kerina. Ngikuti kerina. Ula kari siajarken kari usur, nah, Mute, mute ndu, Pertua. Tertekan mute ndu. Mic ndu, Pertua, mic. Halo, sentabi, Pertua, mic ndu. Halo, mic, Pertua. Si koreksi dirinta. Enggo me kita termasuk kalak bujur tah uga. Bage. Makana lit ban kami sada nina bagenda. Kalak si erkiniteken, teridah ia kalak si erkiniteken arah perkai, kai, arah perbahanenna. Ulihi kami, kalak si erkiniteken, idah ia bage pe arah perbahanenna, kai si lakokenna e, makana idah ia kalak si erkiniteken. Jadi enda me kuakap banci ban kami kata pembuka ia, makana, apakah kita kalak enggo ras kiniteken tah uga? Enggo me kita kalak bujur tah uga? I bas kita ngajarken anak tengah-tengah jabu, enggo me sesuai perkatanta ras perbahanenta? Enda me si koreksi dirinta. Bujur. Ya, bujur Pertua, enggo iberekenndu sada persinget man banta kerina bahwa pertama lebe memang harus kita, ya, mari sintrospeksi dirinta, gelah kita min tetap menjadi kalak si bujur. Enam perayakenta, jadi kami pe enda jenda la kam melala denga e Mamre muda jenda si atakenna ndai bas penungkun ndai si 5 detik ndai. Iya, kita erlajar lenga bo kal 100%. Tapi mudah-mudahan em harapenta ke depanna gelah kita tetap jadi kalak si bujur, ras banci jadi contoh ras teladan. Enam kap ndai itangkap kami, endam, ertina ajar si ibereken kita harus kita banci jadi teladan nindu ndai. Memang lit kam telu kepeken je Saitun idah kami, lit kang jenda Pertua Emeritus Sebayang. Ya, gua kin kam bas Saitun, lit denga atendu erbelas, sope siserahken ka ku Mamre si terngudan ka ia. Em cakapndu ras, Pertua? Iya, adi e kin cakapndu ras kam Saitun orang tua kami bujur i bas diskusinta si pemena. Ya, gundari man kam agi kami, Bapa Naomi. Sope kari ku pengurus Mamre sektor si jenda. Sebab pengurus Mamre sektor si jenda enggo semangat ka ia untuk diskusinta. Ya, man kam senina Mamre kami, Bapa Naomi Kacaribu. Erbelas kam kerna uga akapndu tenah ajar si berekenndu selama enda man anak-anakta, kita si Mamre muda denga, i bas diskusinta si nomor sada enda. Iserahken kami man bandu. Ya, bujur. Bujur, Bang. Adi aku je, si nomor sada, sesuai ras nas ora tenta cenda, kai pedas si pese orang tua man anakta janah pedas i bunikenna ras pusuh dingen ilakokenna. Adi menurut aku, ya, kita sebagai Mamre, kita harus jadi Mamre teladan lebe. Adi kita enggo teladan, banci kita ajarken man anakta untuk menjadi lebih baik lagi. Bujur. Ya, bujur, i bas, jadi kita harus jadi contoh ras teladan. Me bage ya maksudndu Bapa Naomi ya, i bas perdalinen kegeluhenta. Me bage akapndu seri perbahanenta ras kata-katanta ras perbahanenta. Me bage ya akapndu. Oh ya. Bujur. Oh ya, bujur. Bujur, bujur. Tuhan si masu-masu. Iya. Ilanjutken kami, sada nai bas kam bas Mamre, pengurus Mamre sektorta. Apai pe kam la ndobah si jenda si hadir kita bas gereja enda, uga tanggapenndu kerna diskusinta si pemena. Coba arih kam. Shalom, mejuah-juah man kita Mamre kerina. Jadi, kalau menurut aku, banyak sekali amanat yang diberikan Bapak kepada aku. Yang pertama, jadilah orang tua yang menjadi teladan buat anaknya. Dalam arti bahwa orang tua akan berjuang apa pun demi anak. Ya. Kadang-kadang kepala jadi kaki, kaki jadi kepala. Jadi, itu yang akan menjadi teladan buat anak, bagaimana perjuangan orang tua terhadap anak supaya anaknya bisa sukses. Yang kedua, orang tua akan bangga melihat anaknya bisa lebih dari mereka. Dalam arti lebih adalah, orang tua akan menjadi bangga jika anaknya bisa membawa nama baik keluarga. Itu harapan orang tua. Jadi, akan menjadi sukacita yang luar biasa buat orang tua di masa tuanya jika seorang anak bisa menjaga nama baik keluarga, apalagi nama baik orang tua. Yang ketiga, jangan pernah merasa puas jika kamu sedang belajar hidup. Kenapa? Kalau kamu merasa puas dalam proses belajar hidup, kamu akan merasa tujuan kamu selesai. Dengan merasa tujuan kamu selesai, kamu tidak bisa menjadi berkat buat orang lain. Jadi, dalam proses belajar hiduplah di mana kita harus bisa melihat situasi, melihat kondisi, sehingga dengan situasi dan kondisi kita, kita bisa berbagi dengan orang lain. Berbagi di masa senang itu biasa, tapi berbagi di masa susah itu luar biasa. Itu yang coba ditanamkan Bapak ya kepadaku, bahwa dalam belajar hidup di dunia ini banyak proses hidup. Jadi, jangan terlalu bangga akan keberhasilanmu, tapilah terus belajar dalam menjalani hidup ini. Jadi, pesan itu yang ditanamkan Bapak kepadaku, sehingga amanat yang Bapak berikan kepadaku menjadi pegangan hidupku yang nantinya akan kuberikan juga kepada anakku. Jadi, tongkat estafet amanat dari orang tua itu bisa turun ke anak. Sehingga keluarga besar untuk menjaga nama baik bisa tercapai. Bujur. Ya, bujur, man kam, Bapa Juan si hadir i jenda ras kita. Mungkin denga bas kam pengurus Mamre sektor, ndai lah kam Bapa Juan memang jelas bahwa memang pengajaran orang tua itu memang akan menjadi patokan untuk kita berbuat untuk pengajaran ke anak-anak selanjutnya. Si mehuli lah ia si bereken, ia kira-kira ajar si ndai enggo ituriken pengurus Mamrenta i bas Kolose nari. Lit denga kam pengurus Mamre sektor si jenda? Filipi ada? Iya. Silakan kami. Kutambahkan sedikit, Bang. Iya, silakan, silakan. Ya, bagaimana kita harus melakukan, sebagai orang tua, bersikap terhadap anak kita. Pertama, kita harus menghargai anak kita. Tadi sudah kita jelaskan, kita sebagai orang tua harus memberi contoh. Kita sebagai orang tua harus berusaha. Ini kemarin itu PJJ kami Filipi, aku ingat sekali pendeta itu bercerita. Ada satu cerita di mana seorang ayah ketika anaknya melakukan kesalahan, dia langsung menyalahkan anaknya. Dia langsung menjatuhkan harga, apa, mental secara psikis anaknya. Sedangkan ketika ayahnya itu salah, dia malah menyalahkan hal yang lain. Nah, inilah kita perbapan jadi satu tantangan. Sudahkah kita menghargai anak kita atau anggota keluarga kita? Jadi, itu yang harus kita lakukan, itu pertama, Bang. Yang kedua, kita harus jadi orang tua yang bertanggung jawab. Terkadang, misalkan kalau anak kita berprestasi, mudah, ini anak bapak. Kalau anak kita salah, gimana sih mama ngajar anaknya? Itu yang selalu terjadi. Nah, apapun baik buruknya anak, itu harus kita yang tanggung jawab. Selain kita harus mendidik dia, mengenalkan dia akan Tuhan, ya, kita juga harus mau menerima kesalahan dari anak kita. Nggak ada manusia di sini yang sempurna. Ketika anak kita salah, di situlah peran kita sebagai bapak untuk membimbing, bukan untuk menyalahkan. Balik lagi ke poin nomor 1, harus menghargai. Itu aja, Bang, tambahan dari aku, bujur. Iya, bujur man kam, Filipi. Jadi, memang ena realita si terjadi, adi anak mehuli, anak bapak nina, adi ita pihak bapak, adi pihak mamakna si ngerana, anak mamak nina. Cuman ena ndai maksudna, sada hal ka kita kalak Karo pe harus hindari memang bage kejadian kai nindu ndai ilustrasi si ibereken pendeta. Kucing nangko beltu-beltu, kambing ipekpeki. Bage kap ia maun-maun, enda ula. Marilah kita gentle teladan, iya, siapa pelaku dia harus tanggung jawab. Ula kan kucing si nangko, kambing ipekpeki, ula. Enam harapenta. Iya, bas kita Mamre sektor, si jenda enggo, em sada soranta. Iya, man kam senina Mamre kami. Idah kami jenda, sentabi adi isuruh kami, enda kam gelah interaktif ta ita. Bapak Silvi Tarigan. Coba, uga pengangkanndu. Jadi denga kam? Enggo ndekah kita la erbelas. Bapak Silvi Tarigan. Iya, kebetulan mungkin lenga. Sada kesempatan nari iserahken kami man kam senina Mamre, uga akapndu kerna bahan diskusinta nomor sada enda, tentang ajar man anak enda, la kam enda realita si tiap wari nge enda silakoken. E, makana sikuri alu mbages nda bahanta enda bahwa pengajarenta enda memang menciptaken karakter anak. Si niharapken kita gelah karakter enda rikutken karakter Kristus. Apai atendu erbelas sekali nari kam i lebih kami senina Mamre kami, sope erbelas kari jenda seksinta pe si ate seksi ikut i bas diskusi si pemena enda. Sope ku seksi, iserahken kami man bandu. Apai pe kam la erndobah, mari buka mic-ndu guna diskusi si pemena enda. Ketua Mamre talitken je. Oke, Ketua Mamre Kolose. Abang kami Bapa Meli. Ya, iserahken kami man bandu, Ketua Mamre Kolose. Enggo, adi bas aku enggo agak cukup. Enggo cukup ndai penjelasen secara lebih Mamreta. Bujur, lanjut, Sudeban. Oke. Jelas, jelas, jelas lenga apa? Jelas, jelas si tangkas nge. Bujur, bujur, man kam Ketua Mamre Kolose. Ya, masih tawarken kami kesempatan man banta. Bapa Dafa, Bapa Dafa. Ya, Bapa Dafa si memang contoh orang tua si mbere ajar si mehuli. Ja kam ndai, kalimbubu kami, Bapa Dafa Ginting. Ya, kalimbubu, turikenndu. Adi menurut aku, ya, kita bagi kata Mamre si pemena enda harus jadi contoh. Nah, jadi harus jadi contoh, teladan, anggap teman, ula anggap anak bage. Jadi, pang ia nuri-nuri bage lah. La ia mela bage, adi menurut aku secara pribadi. Bujur. Bujur. Mantap kap e. Jadi pertemanan ni ari. Jadi, teman curhat lah. Me bage kapndu ya, Bapa Dafa? Oh, emang. Enggo mantap. Ena erlajar kita gelah komunikasi, ula ia lit gap. Me bage kin apai kapndu anakta enda ia termasuk ku kelompok XYZ kai ras si debanna ia kerinana, me bage? Enam siarapken kita gelah anakta jadi teman, teman curhat. Iya, gelah ula ku kalak curhat me bage, bujur, i bas tanggapenndu. Lit denga kam senina Mamre? Ya, mungkin man seksi, adi lit atendu erbelas, iserahken kami. Ya, bujur. Kerna diskusinta si nomor sada. Sue ras nas oratenta sendah, kai pedah si peseh orang tua man anakna, janah pedah e ibunikenna bas pusuhna dingen ilakokenna. Jadi senina Mamre, adi sidah ndai kerna ogenta enda, adi idah kami lit lima hal si banci sibuat kita, janah si banci menjadi acuanta dingen pe banci kataken kami, enda merupaken lima hal si cukup penting i bas kita ngajarken anak, ras bage pe mabai kita selaku orang tua. Ndai enggo sepakat kita kerina ngatakenca maka kita orang tua harus menjadi teladan dan contoh. Lima hal enda si pemena lebe, adi sinen ndai i bas ayat 24, nina ikatakenna maka ola ndigan pe belasken kata la tuhu. Ya, jadi ertina, ya, kita selaku orang tua, ula ndigan pe kita erbelas si la tuhu nandangi anakta. Tapi rata-rata memang maun-maun tanpa kita sadari, kita maun-maun erbual. Contoh misalna, lit kencang tamunta reh ku rumah. Ateta ula min ngerana ras mege. Jadi reh ninta man anakta, "Sana, anakku, bilang sama tamu kita itu, bapak nggak ada di rumah," ninta e. Ai pe nga secara otomatis kita tentu ngajari anakta guna erbual. Ngajari anakta kita ngataken si la payo. Tentu hal enda, ya, mulailah kita harus melasken kata tuhu. E maka si peduaken nina pedauh kata perguak. Ya, enda pe ula kita mehantusa ngerana, maka ia. Jadi perlu kita ngerana alu mehuli, ngerana alu manjar-anjar, janah enda tentuna sangat penting kal ku mental anak-anakta pe. Janah si peteluken, hati yang bersih, nina. Jadi, enda pe sangat penting. Arah ukur si bersih, tentu bagi nina sekretaris ndai, arah ukur si bersih, maka akan keluar pengerana si bersih, janah arah pengerana si bersih pe pasti akan muncul perbuatan yang baik dan bersih juga. Janah si peempatken, enda sue ras konteks temanta, ukuri lebe maka dalanken. Nah, jadi adi temanta ndai, ukuri alu mbages, nina. Jadi enda pe, tentu empat hal enda pe sangat penting, sebab adi siukuri lebe maka sidalanken, tentu hasilna pe pasti mehuli. Janah si pelimaken, tetap kita erdalan i bas kata Tuhan. Jadi, arah lima si nituriken kami enda ndai, enda kerina banci seh man anak-anakta, adi leben kita ngelakokenca. Adi terjeng cakap ngenca, enda lanai payo. Jadi lanai bo lit istilah bagi kata kuan-kuan kalak Karo nakin, ya, ula nen perbahanenku, tapi cakapku e sajalah begiken, lanai sah, lanai atan, bage ia. Jadi, adi anak si genduari enda, ya tentu arah contoh, enda enggo sepakat ndai kita, arah teladan, arah contoh, maka kita lebe menakenca. Ya, kita harus erdalan alu bersih, siukuri lebe maka dalanken, ya. Enda kaitenna ku bas bahan bimbingen PA Mamrenta, i bas sumbangsi siwah, singgung seksi, sekretaris, janah adi enda sidalanken maka kita pasti banci menghindari sumbangsi siwah enda. Bujur, enda banci pesan kami. Ya, bujur man kam seksi. Ya, enda me kuakap ertina si banci sicakapken, sidiskusiken ndai enggo melala senina Mamreta mulai Saitun nari seh termuda pe kerna bahan diskusita enda. Memang ngerana kerna pengajaren erkiteken enda memang rutin kal memang si nilakoken kita, janah bas kegeluhen enda pe sepakat nge kita bahwa proses enda adalah proses pembelajaran terus. Enda me ia kari harapenta, Dibata tetap si mpegegehi kita guna banci jadi teladan i tengah-tengah kegeluhenta. Silanjutken ku diskusi nomor 2, enda memang la kam aksi memang ia. Jadi, jenda penungkunenna uga nge enda aksinta kerna ulang tahun anakta Permata si pe-73 tahunken. Kebetulan memang enda kerna HUT Permata enda la kam i bas tanggal 12 September. Je kam pagi silakoken salah sada carana si ban gia gelah ukur anakta enda pe meriah. Ia merasa memang isayangi, ia merasa iperhatiken. Em makana siban memang je momenna pagi bas tanggal 12 September enda pagi wari Minggu jam 10 siwah. Siban ka PA-nta Permorimar plus Saitun. Enda me sada aksi si enggo ita kolaborasi i bas empat kategorial. Salah sada contohna mereken perhatian. La kam bagenda me ia aksinta i bas tanggal 12, je pagi radu ras ka kita pulung, sibereken ka kata-kata man anak-anakta guna banci ia menjadi berkat. Apai kam kap gundari untuk tahun enda memang generasi muda menjadi berkat. Enda me ia sada aksi kekelengen sicidahken kempak anak permatanta. Mungkin lit denga ka bas kita, apai pe kam la erndobah, kerna si nomor 2 enda aksi kai si banci sidalanken kita, si lenga ikataken kami jenda, banci jadilah kam lit usul-usulen si enda kari banci jadi masuken ku kami Mamre Runggun ka pe guna siaplikasiken untuk aksinta. Ipersilahken kami ka man bandu, ntah lit atendu erbelas. Ya, salah sada ia, aksi enda la kam i bas PA Permorimar te pagi reh kita. Memang kita la kam nai-nai nari bas aksi ningen e, bas sektor pe kita ngerana kerna aksi, enggo kita enda. Lanai mon-mon erbelas, je kap mon kelemahenta. Reh ninta cakap sajalah lako, tapi mon ngerana ka pe kita kerna aksi enda labo ka kita enda nyambung, makana kita enda, enda curhaten Mamre Runggun ka nge enda ge maksud kami, memfasilitasi pe ia, janah menerima pe labo kali, memang kita kurang denga memang i bas si sada e, engka makana erlajar kita ke depanna. Mungkin lit pas kam pertua kami lah, pertua, artina la kam tah lit sidahndu pertua, bagenda ia. La kam gundari Permatanta lit seksi Permata. Kai si niarapkenndu bas kami nari? Bagen kira-kira, kuakap lebe menjembatani, pertua. La kam lit mungkin komunikasi kam ras Permatanta, si niarapken kami selama enda la kam pertua bas orang tua kami, bagenda, bagenda, bagenda nina anakta. E makana sentabi kami man kam lebe. Kai nge enda si arapkenndu selaku kam i bas kepermataan enda, bas kami Mamre-Mamre si hadir ntah pe bas kita kerina Mamre. Serahken kami man kam seksi kami Permata sebagai perpanjangan tangan Permatanta. Bujur. Bujur. Shalom, ras mejuah-juah man banta kerina, senina Mamre. Jadi, kalau ditanya apa yang dibutuhkan oleh Permata atas dukungannya untuk, ya, apa yang dibutuhkan Permata untuk didukung Mamre, ya, banyak sekali, ya, banyak sekali, ya. Jadi, salah satunya memang di dalam program yang sudah kita buat memang ada beberapa yang ada kolaborasi antara Permata juga Mamre, ya. Salah satunya nanti hari Sabtu ini ada kita Permorimar. Nah, di situlah bagaimana Permata ini merasa bahwa ada kedekatan dengan Mamre. Nah, yang pertama kupikir seperti itu. Jadi, dukungan Mamre Runggun memang sangat, sangat dibutuhkan mereka. Tetapi yang kulihat agak kurang buat kita, yang perlu jadi masukan buat kita Mamre-Mamre, adi lit kita anakta Permata i rumah, maksudku bage. Enda banci dorong duan anakta gelah ikut PA Permata. Enda salah sada aksita. Jadi, dengan adanya mendorong mereka untuk mengikuti ibadah Permata, jadi mereka lebih bertumbuh, nah, mereka lebih bersinar di dalam segala aksi mereka dalam kehidupan mereka, khususnya di dalam persekutuan Permata. Jadi, dalam hal-hal yang ke depan, mungkin contohnya nanti beberapa minggu, 3 minggu ini kita ada kegiatan juga bakti sosial Permata yang dilakukan. Ya, di sini juga kami membutuhkan Mamre-Mamre ikut terlibat di dalamnya, bahwa mensupport mereka bahwa di tahun ini yang dikatakan tahun anak muda menjadi berkat adalah tahun yang juga memberikan kesempatan mereka untuk berkarya dengan cara, ya, mendukung apa yang mereka akan laksanakan sesuai program. Jadi kupikir seperti itu tadi. Kalau dikatakan pedah, ya pedah, mungkin kita juga berbicara pedah ini kan keluar dan ke dalam, ya. Kita selaku Mamre, ya, terus juga belajar untuk menjadi orang tua, terus juga melihat anak kita dengan karakter seperti apa, sehingga ketika terus kita belajar, kita semakin dekat, dan pada intinya, ya, seperti tadi, kita membuat anak kita takut akan Tuhan. Itu yang utama. Ketika anak kita diajarkan takut akan Tuhan, ya, maka dengan sendirinya dia akan menjadi lebih baik ke depan. Enda mungkin tambahan kami arah Permata, bujur. Ya, bujur Pertua, enggo ndai ibegiken kami, ertina enda kolaborasita enggo, jenari nindu pe ndai, mari sidukung ka i bas bakti sosial rencana Permata, jenari man anakta si lit permatanta i rumah, orang tua, marilah iajak anakta ipesingeti ku PA Permatanta. Mula kam enggo terbalik, anakta Permata ka ngajak Mamre pe maun-maun pesingeti deh, bage ka angkap maka enggo ita repot. Mula kam enggo lah ninta ngajak deh ita pe langa ka aktif ka, bage ka ia. Malahan Permata ka ngingetken kita pe, Pak, nina kam makan. Tapi ya namanya, gelahna saling mengingatkan ita i bas sada enda. Bujur i bas kai si enggo nipeseh seksi Permatanta. Mungkin lit denga si ertina ateta erbelas kerna aksi enda? Sitik, sitik kal, Pertua. Ya. Lit denga waktu? Lit, Pertua. Bagenda saja kuakap enda, untuk anak Permata dekap labo ia ikut gabung ras kita Permata gundari malam. Jadi seksina ngenca mewakili ndai, Pertua, seksi. Ya, jadi maksudku, i bas tanggal 12 pagi sisungkuni anak Permatanta kai tena siban bage kuakap. Oh. Pas tanggal 12 kam gabung pagi kita ras ia. Ayo. Kai tena sibahan, kai tena sibahan bage. Bage min kam orang tua kami, bage min kam orang tua kami nina. Bage maksudku bage ya, bujur. Oke, bujur Pertua. I bas kai si enggo ibelaskenndu. Kuakap bahan diskusita enda enggo me enda ertina si bahas, karna intina memang kita jadi teladan ninta ndai, kita jadi contoh man anakta si nguda denga. Jadi kuakap endam kerna bahanta enda enggo sidiskusiken, kari ijelasken pendetanta, tapi sope si e serahken kami kembali man MC kondang. Pendeta Dewi masih ada atau udah keluar? Udah ya? Udah keluar kayaknya ya. Oke, ya, serahken kami kembali man kam MC kami. Bujur. Ya, bujur man sekretarista Bapa Siba Sembiring, si enggo mandu kita i bas kita er-PA ras diskusi bas berngi enda. E makana sope siserahken man panditanta, Pendeta Asnila Mahdalena Beru Tarigan, sipuji Tuhan, berkat kemurahan-Mu. Hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Kau hiasi. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini, semua karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Kau hiasi. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Aku ada saat ini, semua karena kasih-Mu. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Alu mehamat man Pendeta Asnila Beru Tarigan, ipesen kami alu mehamat. Iya, bujur pertua. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Harapan kami jaringan banci menolong ya, stabil. Mejuah-juah man bandu kerina Mamre-mamre si nikelengi Tuhan. Meriah ukurta janah sikataken bujur man Dibata, banci kita pulung guna ngelakoken PA Mamre gabungen berngi enda, janah Kata Dibata ndai enggo sioge, janah enggo sipeseh penggejapenta bage pe pemahamenta, pendapatta arah diskusi. Mamre-mamre kami si nikelengi Tuhan, tema PA Mamre ntah berngi enda ukuri alu mbages. Engkai maka enda perlu silakoken? Sepakat kita bagi ndai si enggo sikataken, gelah ula kita salah langkah. Sebab arapenta kita bukan hanya sebatas penasehat kebaikan man anakta, tapi pe kita menjadi pelaku-pelaku kebaikan. Sebab sebagai orang tua, terkhusus kam sebagai bapa, kam perwakilen Dibata guna ncidahken keleng ate Dibata e man anak-anakta. E maka perlu mbages-mbages siukuri, gelah bagi ndai si enggo sipeseh kita arah diskusinta, gelah kita la jadi batu antuken tah pe batu sandungen, tapi mamre-mamre banci jadi usihen, jadi teladan. Semaka adi kita jadi usihen, jadi teladan, masin cakapta. Ma bage ya, kesepakatenta. Jadi tidak lagi berlaku, "Ikutkan kataku, tapi jangan lihat perbuatanku," kita sepakat itu tidak berlaku lagi. Contoh sederhanana si tuhuna adalah ketika saat ini kita melakukan kegiatan peribadahan secara Zoom. Baik kebaktin Minggu, piga-piga kali silakuken secara Zoom, PJJ ras PA, PA. Lit kita si okem. Kita berada di rumah kita masing-masing. Enda jadi usihen man anakta. Idahna kita, amin off cam, apakah kita benar-benar dengkehken kegiatan e, ngikuti peribadahen e, ngikuti PA Mamre, atau si deban si dahiken? Ukuri mbages-mbages. Sebab adi kita ikut PA Mamre ninta, tapi si deban silakoken, itu mengena sekali ke anak kita. Kami bersyukur diberikan Tuhan kesempatan untuk kita melakukan peribadahan melalui Zoom. Karena di sini dituntut kita menjadi orang yang dapat dipercaya dan menjadi orang yang jujur. Adi ateta anakta jadi anak si terteki, anak yang memegang nilai kejujuran, inilah saatnya dilatih. Uga ninta anakta banci jadi kalak si jujur adi idahna bapana er-PA Mamre, tapi tutupna kamerana, lakokenna si deban. Pikirken mbages-mbages. Kami nggak masalah man anak-anakta ndai ciger kami maba PA remaja Runggun Pamulang. Ning kami la masalah untuk off cam. Karena banyak faktor. Tapi buktikan, amin pe la kita sidahen, tapi kita membuktikan bahwa kita dapat dipercaya. Kita jujur. Indonesia banyak orang hebat, banyak orang pintar, banyak orang smart, yang kurang orang yang dapat dipercaya. Ayo ya, yang kurang adalah orang yang jujur. Megati tutus kita adi lit si mperdiateken kita. Tapi rate-ate kita adi la lit si mperdiateken kita. Harapan kami mamre-mamre tidak begitu. Dengan kita melakukan PA melalui Zoom, ini dilatih kita untuk menjadi orang yang dapat dipercaya. Dan itu menjadi teladan bagi anak-anak kita. Nina mamrenta ndai, anak e maba kemalemen ate man orang tua. Me malem kal ateta adi anakta terteki. Adi anakta dapat dipercaya. Semaka lanai kita biar-biaren adi anakta ndarat, ndahiken dahinta. Tapi dia bisa menjadi orang yang dapat dipercaya karena dia melihat ayahnya, bapana, jadi kalak si dapat dipercaya, si terteki. Ini kesempatan untuk melatih itu. E maka perlu kai pe silakoken selaku orang tua, arah PA mamrenta enda ipersingeti man banta. Ukuri mbages-mbages. Gelah ula kari pengelako kita tondel kiniteken anak. Mamre si nikelengi Tuhan, kita bisa lihat contoh dalam Alkitab. Bagaimana peran pendidikan ras keteladanen e perlu kal i tengah jabu. Memberi dampak besar bagi anak-anakta bas kegeluhen. Si pertama, sinen jabu Imam Eli. Sieteh Imam Eli e me imam si berperan besar selaku imam bage pe hakim i tengah-tengah bangsa Israel selama 40 tahun. Namun Imam Eli tampaknya tidak mempersiapkan kerohanian anak-anaknya untuk sungguh-sungguh dalam Tuhan. Hofni dan Pinehas menjadi penerus kepemimpinan imam di tengah bangsa Israel. Namun kedua anak itu disebut sebagai orang-orang si la bujur, orang-orang dursila di bahasa Indonesianya, yang tidak menghormati Tuhan. Mereka begitu tamak dan rakus sehingga lemak yang harusnya merupakan korban untuk Tuhan pun mereka jarah. Akhirnya, jalan hidup Hofni dan Pinehas adalah kebinasaan. Sekalak imam si terkenal, tapi anakna la bage. Tentu e la maba kemalemen ate. Tentu e jadi batu sandungan. Berbeda ras keluarga Hana ras Elkana. Sidah uga Hana bage mindo man Tuhan gelah ipelimiken tuah ku tengah jabuna. Semaka tubuh Samuel. Seperti najar Hana, maka adi tubuh kari anak e, ipelimiken Tuhan anak ku tengah jabuna, ipersembahken. Dan itu ditepati oleh Hana dan Elkana. Itulah Samuel. Jadi enda jadi persinget pertenget man banta. Ukuri alu mbages. Man bandu Mamre kami. Adi lit akapndu anakndu la pas, la payo, wajar kam merawa. Tapi inget, ukuri alu mbages bagi ndai nina seksi Mamrenta. Ola ndigan pe mbelasken kata si la tuhu. Pedaulah kata guak dingen ranan si mahanca kalak papak. Penungkunen kami. Adi merawa kam ku anakndu, kata kai nge si belaskenndu? Kata yang menyakitkan atau kata yang menguatkan? Kata yang menyudutkan atau kata yang menyepelekan? Banyak anak-anak mengalami akar pahit karena kata-kata orang tuanya. Dan megati kata-kata si la pas e terbelasken kita, erkiteken emosi si engkuasai kita. Ukuri alu mbages. Kita bisa marah sama anak kita. Tapi dalam marahnya kita, harapannya iteh anakta kai salahna. Tapi kalau amarah itu menguasai kita dan keluar kata-kata si la payo, adi enggo silakuken selaku Mamre, kita harus minta maaf man anak. Karena sering sekali begitu. Lalu ninta man anakta, "Itu makanya, Nak, jangan buat papa marah. Kalau papa marah, gini kan, kata-kata papa nggak terkendali." Inilah kapas bagi. Ya, maka memang sepakat kita, ukuri alu mbages, penungkunenna. Uga carana gelah tetap kita aware, gelah tetap kita sadar, gelah tetap banci siukuri lebe maka sibelasken, siukuri lebe maka sidalanken. Uga carana, ma bage ken bagi kuan-kuan kalak Karo, sik-sik lebe maka tindes, uga carana. Mamre-mamre kami si nikelengi Tuhan, carana bagi ndai sekretaris Mamre Runggunta ngatakenca. Lukas 6 ayat 45. Kalak si bujur tentu ndarat i bas ia nari si mehuli, reh i bas pusuh peratenna si mehuli nari. Janah kalak si jahat ndarat me kejahaten i bas pusuh peratenna si jahat nari. Sabap kai si ibelasken kalak arah babahna, e reh i bas pusuh peratenna nari. Karena yang diucapkan mulutnya meluap dari hati. Berarti kita perlu jaga hati. Uga carana. Mamre-mamre kami si nikelengi Tuhan, kami pernah membaca sebuah buku, mungkin pernah ogendu ka atau enggo pernah begindu enda, ijinken ulihi kami nurikenca man banta. Manusia itu dikendalikan oleh 3N. Manusia itu dikendalikan oleh 3N. N si pertama itu naluri. Ya, N si pertama itu naluri. Ada naluri makan, naluri rasa aman, naluri untuk melihat yang indah-indah, naluri untuk mendengar yang bagus-bagus. Kerina enda bersifat naluriah. Nah, i bas hal naluri, kita manusia seri ras rubia-rubia, seri ras hewan. Manusia punya naluri makan, rasa lapar, hewan pun demikian, gitu ya. Manusia punya naluri rasa aman, nipe pe bage. Maka kalau lular merasa terancam, dia akan melakukan perlawanan. Lalu kai si erbanca manusia berbeda ras rubia-rubia atau hewan? Itu N si peduaken. N si peduaken e me nalar. N si peduaken e me nalar. Erkiteken lit nalar, maka ilmu pengetahuan ras teknologi berkembang pesat, dan itulah yang sekarang siidah kita ras sipakeken kita ras si enggo sinanami. Uga kecanggihan teknologi informasi. Itu karena nalar. Adi siidah marenda nari dari dulu sampai sekarang, perik adi erbahan sarang, semata-mata karena naluri. Sehingga caranya tidak berubah. Bentuk sarang burung dari dulu sampai sekarang sama kan? Tidak berubah. Tapi adi manusia, marenda manusia tading i gua-gua, genduari karena memiliki nalar, manusia kemudian membangun apartemen, istana, ras gedung pencakar langit. Dengan nalarnya, adi marenda, adi ateta man daging sanga nggeluh i gua-gua denga, itu hanya taunya mungkin direbus. Genduari manusia dengan nalarnya memasak daging dengan aneka cara. Dipanggang, digoreng, jadiken lomok-lomok, bage ya. Tapi sementara itu kalau kita lihat harimau, dari dulu sampai sekarang ya makannya daging mentah. Tapi Mamre si nikelengi Tuhan, selain nalar itu menguntungkan, nalar itu juga berbahaya. Sebuas-buasnya harimau ketika ia menerkam hewan buruannya semata-mata karena nalurinya. Satu ekor kambing misalnya diterkam oleh harimau, itu hanya untuk memuaskan rasa laparnya, naluri laparnya. Namun tidak demikian dengan manusia. Manusia yang punya naluri dibantu nalar bisa menjadi tidak terkendali dan jahat. Contohnya, teroris. Teroris yang mempunyai naluri balas dendam. Dengan nalarnya ia bisa memasang bom, merakit bom untuk membunuh banyak orang. Atau naluri untuk hidup enak tapi nggak mau susah, membuat seseorang menggunakan nalarnya untuk apa? Korupsi. Ayo ya. Karena itu manusia dengan naluri dan nalar bisa lebih buas daripada binatang buas. E maka, untuk bisa mengendalikan naluri dan nalarnya, manusia membutuhkan N ketiga. Kai e Mamre kami? Nurani. Inilah kuncinya untuk mengendalikan nalar dan naluri. Tanpa nurani, manusia yang hanya dikendalikan naluri ras nalar berpotensi menjadi jahat. Tanpa nurani, kam Mamre-mamre kami yang dikendalikan oleh naluri ras nalar bisa menjadi Mamre yang sangat kejam. Mamre yang tidak bisa menghargai, bagi ndai nina pengurus Mamrenta si i gereja nari. E maka bas TA Mamrenta berngi enda ipersingeti, ukuri alu mbages. Ayat 23, manjar-anjar kam rukur, sebab perukurenndu kap si mabai dalan kegeluhenndu. E maksudnya nurani, hati nurani. E maka nina ndai sekretaris Mamrenta, jaga hatimu. Ayat 26, ukurkenlah mbages-mbages ope denga idalankenndu, maka kai pe si lakokenndu tuhu mehuli jadina. Itu tidak sebatas nalar di sini, tapi hati nurani. Alu bage, bas ayat 25, teridah min arah matandu si nalsal kinibujuren ukurndu. Seh maka pengerananta pe banci teratur, terkendali. Mamre si nikelengi Tuhan, kita mencari makanan yang bergizi, yang enak, yang sehat untuk naluri. Kita mencari sekolah yang tinggi dan baik, berusaha untuk anak kita mendapatkan sekolah pendidikan yang tinggi dan baik itu untuk nalar. Pertanyaannya, makanan apa yang diperlukan untuk diberikan kepada nurani kita? E maka bas PJJ nderbih kataken kami, adi anakta dat 3 nilai matematikana, dat 3 nilai bahasa Inggrisna, mungkin kita kelimpungan dan berjuang untuk mencari guru mana yang bisa membimbing. Tapi kalau anak kita tidak mau berdoa, apakah segitu kelimpungannya kita? Atau ninta, ah, seiring waktu berjalan, tehna nge ka. Apa yang kita kasih makan untuk nurani kita? Jadi jangan naluri saja yang dikasih makan, jangan hanya nalar saja yang dikasih makan. Nurani kita pun perlu dikasih makan. Makanan nurani kita dapatkan dari firman Tuhan yang mengajarkan kita untuk hidup akrab dengan Tuhan. E makana meriah ukurta ngelakoken PA enda. Tek kami adi sungkun, lit dahinndu si deban Mamre kami si hadir bas PA enda, adi kerna si mungkin melala dahin. Tapi arapen kami mulai dari sekarang, tep-tep kali lit kegiatan ibadah kita, tep-tep kali lit PA Mamre, tanggal 12 lit PA Permata Moria Mamre Saitun. Landasanta si erbahanca ergiah-giah kita adalah puji Tuhan. Kesempatan untuk memberi makan bagi nurani kita, bagi hati kita. Guna ngantusi kai sura-sura Dibata. Dan itu nggak cukup. Kita perlu ada hubungan yang erat dengan Tuhan di tengah keluarga kita. Berdoa bersama, baca firman bersama. Mungkin kita tidak bisa lakukan sekali sehari, sekali seminggu lagi ya. No gadget, no internet, no television, no komputer. Duduk bersama anak kita, baca firman, berdoa. Tujuannya apa? Bukan supaya dilihat orang kita saleh. Bukan karena kita orang Kristen, bukan karena kita pertua, bukan karena kita pendeta, tapi tujuannya untuk kita memberi makan nurani kita, hati nurani kita, pusuh perukuren. Sehingga dengan demikian, dengan pertolongan Roh Kudus, kam Mamre kami bisa membedakan benar, yang mana benar, yang mana salah, yang mana baik, yang mana buruk, yang mana adil, yang mana tidak adil, yang mana jujur, yang mana tidak jujur, yang mana manusiawi, yang mana tidak manusiawi. Semaka kita bisa katakan di ayat 27, "Sada jingkang pe ula kam nilah i bas dalan si benar nari." E banci, adi tetap kita rembak, konek ras Dibata. Bagi kita jumenda me lit passcode-na ya, ada password-nya. Adi ateta ikut PA Zoom, suka tidak suka, ikuti password yang diberikan kepada kita. Adi ninta ikut ateku PA Zoom, tapi la e ateku link-na ninta me la mungkin. Jadi untuk kita bisa meteh si mehuli si lang, ras ngasup dalankenca, kita harus connect dengan Tuhan. Dan dengan kita rembak ras Tuhan, hati nurani kita iterangi kata Dibata, itegu-tegu Kesah Si Badia. Maka ayat 24, ula ndigan pe belasken kata la tuhu, e banci sipraktekkan. Karena bukan lagi emosi kita yang menguasai kita, tapi ngasup kita menguasai diri kita, siukuri lebe mbages, ope denga sibelasken. Semaka kam Mamre, Mamre kami bas kegeluhenndu, kata-kata yang kam keluarkan, kata-kata dan sikap hidup yang kam perlihatkan, kam menjadi usihen bas jabu. Sehingga kam ngasup Mamre kami alu itegu-tegu Kesah Si Badia, kam Mamre, Mamre kami, kam membina bukan menghina, mendidik bukan membidik, mengobati bukan melukai. Bagi ndai nina pengurus Mamre sektorta si gereja nari. Ketika anak kita salah, kemananya anak kita nuri-nuri? Apakah ngasup kam, Mamre kami, tetap bisa memberikan pendidikan, atau kita hanya menyepelekan? Bisakah kita mengobati luka anak kita, atau malah kita melukai dia? Mamre kami bisa mengukuhkan, bukan meruntuhkan. Saling menguatkan, bukan saling melemahkan. E maka tep-tep kali bas perpulungen jabu-jabu ertoto kami, gelah ibereken Tuhan kesah kiniersadan tengah jabu-jabuta. Bagi nina lagu kalak Karo kan, lagu kita, kalak Karo. Si mesrana e siangkan, tapi adi enggo siangkan, la lit si mesra. Sehingga kita bisa menguatkan, bukan saling melemahkan. Mengajak, bukan mengejek. Menyejukkan, bukan memojokkan. Mengajar, bukan menghajar. Saling belajar, bukan saling bertengkar. E maka ndai pengurus sektorta bas gereja nari ngataken, "Ja mari Mamre, harus belajar terus, mau belajar terus." Apai ka anak-anakta si genduari. Berbeda sekali keadaannya dengan keadaan kita pada saat umur yang sama dengan anak kita. Kita harus mau belajar. Dan kita bisa belajar dari anak kita. Dengan kita mendengarkan apa yang dialami anak kita. Kita saling menasihati, bukan mencaci maki. Merangkul, bukan memukul. Mengajak bersabar, bukan saling mencakar. Itu semua bisa karena apa? Karena tuntunan Roh Kudus, dan Roh Kudus itu bekerja melalui roh kita. Connect ras e arah pusuh perukurenta. Kam Mamre kami berlomba untuk dalam kebaikan, bukan berlomba saling menjatuhkan. Berlomba saling memaafkan, bukan saling menyalahkan. Wow, luar biasa sekali kan? Doa dan harapan kami itulah yang terlihat bagi kam Mamre-mamre kami. Sehingga malem kal ate anakta, malem kal ate isi jabunta. E maka selamat ulang tahun man bandu Mamre kami. Jadilah Mamre si bijak. Bijak ertina nggit tetap erlajar. Meteh si mehuli, e bijak. Meteh si mehuli ras sidalanken si mehuli e. Beda ras kalak lenge. Kalak lenge tehna mehuli tapi la nggit ia ngelakokenca. Kalak lenge la nggit ia erlajar. Sebab akapna ia enggo si beluhna, ia si pentar. Ertoto kami man bandu, Mamre kami, kam Mamre-mamre kami, rikut ras Saitun kami si bergabung bas PA enda. Mbages perukurenndu i teruh kuasa Kesah Si Badia, semaka kam jadi usihen man isi jabu, maba kemalemen ate. Jadi Mamre si mediate ras erpemere, bukan karena gegeh kekuatan kita, tapi karena pertolongan Tuhan. Ngasup kam kai pe si lakokenndu, ukuri lebe erkiteken Dibata si masu-masu kam. Enda si banci peseh kami, Pertua. Bujur. Senang-senangku geluhku. Permakanku si ndayam geluhku, malem ateku, senang tuhu, kelengndu tetap malem man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Senina Mamre si ikelengi Tuhan, bagi ning kami ndai makana bas berngi enda, mari siujungi PA gabungenta, sope kita bas doa syafaat, siangkat pujin, Bersamamu Bapa. Engkau ada bersamaku di setiap musim hidupku. Engkau ada bersamaku di setiap musim hidupku. Tak pernah kau biarkan ku sendiri. Kekuatan di jiwaku adalah bersamamu. Tak pernah kuragukan kasih-Mu. Bersamamu, Bapa, ku lewati semua perkenalan-Mu yang teguhkan hatiku. Engkau yang bertindak memberi pertolongan, anugerah-Mu besar melimpah bagiku. Musik muji Tuhan. Senina, senina Mamre, senina Tuhan. I bas kegeluhenta, lit masana kita sehat. Lit masana sigejapken keleng ate Dibata luar biasa. Lit sigejapken pemasu-masu Dibata bas kegeluhenta, bas pendahinta kerina, bas jabunta sangat luar biasa. Tapi ketika ibalik e kerina, adi la setuju ras peratenta, adi la setuju bagi si ibelasken kami ndai, terutama i bas situasi pandemi si bagenda rupana, si ihadapi kita hampir 2 tahun. Adi marenda mungkin lancar kerina pendahinta, usahanta. Akankah sigejapken tetap keleng ate Dibata bas geluhndu? Akankah sigejapken tetap Dibata nemani kita? Senina Mamre si kelengi Tuhan. I bas syair pujian enda, kita diingatkan bahwa Tuhan selalu bersama dengan kita di setiap musim hidup kita, baik dulu dan sekarang, baik dalam situasi yang baik siakap, ntah pe situasi yang tidak baik menurut ukurenta. Tuhan selalu bersama dengan kita. Dan terbukti, pada hari ini, kita dapat melewati itu semua. E makana, la lit alasenta adi la kita muji Tuhan. La lit alasenta adi la kita menyembah Tuhan. La lit alasenta adi la siserahken kegeluhenta totalitas man Dibata. Mari senina Mamre, tetap sigejapken keleng ate Dibata, seri mbarenda gundari ras ku depan enda. Bersama Tuhan kita bisa melewati semua jenis musim hidup kita. Kita ulangi pujian enda, "Engkau ada bersamaku di setiap musim hidupku." Engkau ada bersamaku di setiap musim hidupku. Tak pernah Kau biarkan ku sendiri. Tak pernah Kau biarkan ku sendiri. Kekuatan, kekuatan di jiwaku adalah bersamamu. Tak pernah kuragukan kasih-Mu. Tak pernah kuragukan kasih-Mu. Mari sama-sama kita katakan, "Bersama-Mu Bapa, kulewati semua." Bersama-Mu Bapa, kulewati semua perkenanan-Mu yang meneguhkan hatiku. Engkau yang bertindak, memberi pertolongan, memberi pertolongan. Anugerah-Mu besar melimpah bagi. Sekali nari, bersama-Mu Bapa, kulewati semua. Bersama-Mu Bapa, kulewati semua perkenanan-Mu yang teguhkan hatiku. Engkau yang bertindak, memberi pertolongan. Anugerah-Mu besar melimpah bagi. Anugerah-Mu besar melimpah bagiku. Anugerah-Mu besar melimpah bagi. Sekali nari, anugerah-Mu besar melimpah bagiku. Anugerah-Mu besar Kita ku doa syafaat man bandu Pendeta, Pendeta Senila Beru Tarigan, ipersingken kami alu mehamat i bas doa syafaatta, bage pe i bas doa persembahen, janah itutup i bas pertoton Tuhan, ipersingken kami alu mehamat Pendeta. Ya, bujur Pertua, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Jawe Dibata kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Bapa, enggo banci lakoken kami PA i tengah-tengah kekelengenndu Mamre-mamre kami i bas runggun Cengkareng enda. KataNdu enggo rati kami, tek kami alu kuasa Kesah Si Badia si ngkuasai pusuh perukuren mamre-mamre kami enda. Semaka mamre-mamre kami i bas kerina si lakokenna, i bas perdalanen kegeluhenna, iukurina lebe alu mbages. Semaka keputusen, tindaken, ranan si ndarat i bas babah mamre-mamre kami maba kemalemen. Labo lit gegeh kami, Tuhan, tapi adi Tuhan si erkuasa, si pengasup mamre-mamre kami, tek kami, mamre-mamre kami jadi mamre si maba kemalemen ate, si jadi usihen man isi jabu, mamre si erpemere ras medi ate. Bujur Tuhan, semaka tuhu-tuhu Bapa, anak-anak tengah jabu pe malem atena erbapaken mamre-mamre si nikelengi Tuhan enda. Tuhan, enggo pepulung kami persembahen kami. AlokennDu persembahen kami enda bagi bau si merim si ngena ateNdu. Ajari gerejaNdu erkelang-kelangken kategorial Mamre makekenca gelah ertangkasna keleng ateNdu, Tuhan. Janah ajari kami makeken pemere Tuhan si tetap maler ku bas kegeluhen kami. Gelah sentudu ras peratenNdu. Pengasup kami, Tuhan. Pengasup mamre-mamre kami enda, gelah reh ngasupna jadi pancur keleng ate Tuhan. Bujur Tuhan, ertoto kami nandangi seksi Mamre kami kemahenNdu pertua kami, rikut ras pengurus Mamre runggun kami, bage pe pengurus Mamre sektor kami. Tuhan si masu-masu, Tuhan si mereken kejuah-juahen kesehatan, Tuhan si mereken kemalemen ate ras kesah ergiah-giah ngelai Tuhan. Sada aris, sada ukur, semaka Tuhan tetap teridah pelayanen si mehuli tengah-tengah mamre-mamre kami. Teridah pertumbuhen kiniteken i bas mamre-mamre kami. Tuhan si mereken kejuah-juahen rejeki si simpar man seksi Mamre kami rikut pengurus Mamre runggun, bage pe Mamre sektor kami, pengurus Mamre sektor kami. Tuhan, i bas tahun enda irencanaken ilakoken me pemilihen pengurus Mamre subuk secara runggun bage pe sektor. Tuhan si masu-masu. Mari Bapa, pulkaken pusuh anak-anakNdu mamre-mamre kami si itetapkenNdu jadi pengurus. Seh maka erpengue tetap mamre-mamreNdu si ipercayaken Tuhan guna jadi pengurus subuk secara runggun bas Mamre runggun bage pe Mamre sektor. Terpuji termulia gelarNdu. Tuhan, ertoto kami nandangi kerina mamre-mamre kami si hadir i bas PA enda. Tuhan si mereken kejuah-juahen kesehatan, kemalemen ate, keriahen ukur. Igejapkenna uga pengarak-ngarak Tuhan. Malem ate mamre-mamre kami ipeatanken Tuhan jadi pancur keleng ate Tuhan. Pasu-pasu kegeluhen mamre kami rikut kegeluhen jabu-jabuna. BerekenNdu kesah kinirsadan, sada aris sada ukur, sada pengenehen si tatang-tatangen i tengah jabu, antara nande, bapa, anak-anak, antara perbulangen ndehara. Semaka jabu-jabu mamre-mamreNdu enda jabu si malem man Tuhan. Pasu-pasu usaha ras pendahin, berekenNdu rejeki si simpar, kesangapen bas kegeluhen. Malem ate mamre kami enda erdibataken Kam, Tuhan. Ertoto pe kami nandangi mamre-mamre si langa ikut i bas PA berngi enda. Mari Tuhan, Kam si ngarak-ngarak, Kam si ngkawali. Kam erkuasa, Tuhan. Peturah ukur mamre-mamre kami. Maka mari Bapa, Kam si peturah ukur mamre-mamre kami si langa ikut muat bagin bas PA enda, semaka i bas PA Permata Moria Mamre Saitun, si rencanaken kami lakoken kami wari Minggu si reh tanggal 12 September, reh teremna mamre-mamre kami si muat bagin. Janah PA Permata Moria Mamre ras Saitun enda pe erdalan alu mehuli. KataNdu si orati kami, tangkas sura-sura Tuhan man kami ras pengasup kami ngelakokenca i bas pengarak-ngarak Tuhan. Pasu-pasu pe pendeta kami, Pendeta Jackson Barus si jadi pembimbing. Terpuji, termulia gelarNdu. Ertoto pe kami, Tuhan, kerna kebaktin Minggu wari pepagi, pasu-pasu kerina anak-anakNdu si muat bagin, subuk kemahenNdu, serayanNdu, pendeta kami si ngelai i bas khotbah, bage pe pertua kami, ntah diaken kami si jadi peliturgi, bage pe tim multimedia, rikut ras song leader kami ras organis kami. Tuhan si masu-masu. Pasu-pasu pe tep-tep anak-anakNdu si akan beribadah i rumah masing-masing. Gelah tuhu isikapken kami diri kami, Tuhan, i bas kami beribadah man baNdu i bas wari Minggu pepagi. Tuhan, ertoto kami kerna rencana PA Gabungan Moria i tengah runggun kami, Cengkareng, si rencanaken tanggal 10 1 September. Tuhan si masu-masu, gelah PA Moria enda pe erdalan alu mehuli sentudu ras peratenNdu. Terpuji gelarNdu, Tuhan. Bapa, i bas paksa enda ertoto kami nandangi kekelengen kami si sangana irawat i rumah sakit, anak kami Karara beru Pandia, si genduari sangana irawat i rumah sakit Suryo Bintaro, tek kami, Tuhan. Alu pengkawali Tuhan, si njayam daging kula anak kami enda. Tetap teneng tendina, salang pusuh perukurenna, tetap ia erpengendes man Tuhan, ipasu-pasu Tuhan tindakan medis si ibereken man anak kami, i bas kuasa Tuhan, lampas malem pinakit anak kami Karara beru Pandia. Bage pe ertoto kami nandangi kekelengen kami, Tuhan, anakNdu si sangana ndalani pemulihan kesehatan, Nande Junake Ginting, Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Sambat Surbakti ras Naras Bapa Rivel Ginting. Kuasa Tuhan si ngarak-ngarak, semaka i bas pemulihen enda pe ertambah-tambah pengarapen, ertambah-tambah gegeh semangat, ertambah-tambah kiniteken ras penandai kekelengen kami enda kerna keleng ate Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga, pasu-pasu pemerintahan kami, Tuhan, pemerintahan bas pusat bage pe daerah, bage pe aparat keamanan rikut ras tenaga kesehatan ras kerina masyarakat Indonesia. Ajari kami guna kami tetap sebagai masyarakat Indonesia ikut muat bagin i bas kami ngalaken pandemi enda, alu tetap menjalankan protokol kesehatan. Pasu-pasu proses vaksinasi. Kami percaya bersama Tuhan, bangsa Indonesia akan bisa melalui pandemi COVID-19. Ngasup kami memutuskan rantai penyebaran COVID-19. Bujur Bapa, terpuji termulia gelarNdu. Pedauh ukur kalak si ilat, si la mehuli, si atena ngerontangi bangsa kami, si atena ngerontangi kinirsadan bas bangsa kami. Alu kuasa Tuhan tetap terjaga kesatuan negara kami Republik Indonesia yang berbineka tunggal ika. Bujur Bapa, terpuji termulia gelarNdu, adi kari sewaktuna kami sirang arah jumenda, tek kami kuasa keleng ate Tuhan tetap ngarak-ngarak kami. Pengasup kami terus guna jadi pancur keleng ate. Tuhan, terpuji termulia gelarNdu, enggo ipepulung kami persembahan kami, ras enggo ipenangkih kami pertoton syafaat kami. AlokenNdu enda, Tuhan. Sebab endesken kami pertoton kami enda i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh, si enggo ngajari kita pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Ya, bujur bas kesempatan enda. Kami i bas gelar runggun ucapken selamat ulang tahun man banta Mamre kerina, bage pe selamat man bandu kam panitia ras pengurus runggun ras pengurus sektor i bas enggo banci ilakokenndu acara si bagenda rupa i bas gereja nari, janah bage pe banci ka kerina mamre-mamre ngikuti PA-nta ras acara ulang tahun enda. Jadi harapenta gelahna klub enda tetap kam kerina pengurus semangat ras tetap mengajak mamre-mamrenta kerina gelahna min banci ergiah-giah kerina mamrenda ngikuti PA-PA-nta, aminna pe gundari bagenda denga pandemi, kita hanya kebaktin tah pe PA secara Zoom, tetapi tetap harapenta min gelahna min mamre-mamre enda teremna kita rusur pulung. Sebabna kita mamre sebagai imam i tengah-tengah gereja ninta, i tengah-tengah rumah tangganta, tapi kita sendiri pe labo nterem ikut rusur PA, tentu enda pe kari, ya, mungkin kurang payo i bas tengah-tengah rumah tangganta, terlebih i bas gerejanta. Jadi mungkin lanai ndekah kita pemilihan pengurus. Jadi harapan kami, ya, tetaplah kerina muat bagin i bas pemilihan enda, ya, terlebih apai pe kari misalna kam si terpilih jadi pengurus i bas runggun, ras bage pe i bas sektor, tetaplah kam, ya, artina ula sada pe si nolak, gelahna mamrenta enda banci ka reh ulina ke depan. Janah si nari pe kita nyusun program untuk tahun 2022, mari ras-ras kita ngukurisa program-program kai kin siakap si mejile ras si payo, gelahna min banci terakomodasi keinginen ras kebutuhen mamrenta, gelahna bagi kata kami ndai, i bas tahun-tahun si reh enda pe pagi, banci ka kita erteremna rusur pulung ras ngikuti kegiatan-kegiatan mamrenta. Jadi sekali nari, kataken kami, selamat man bandu kam kerina panitia ras pengurus si enggo erban acara si bagenda rupana. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur! Iendesken kami man bandu, orang tua kami Saitun. Ketua Saitun tah pe perwakilen si Saitun i bas tengah juma enda, lit je pertua Bapa Gita. Ya, bujur. Ya, endesken kami man bandu pertua. Ya, juah-juah man banta kerina, selamat malam. Selamat malam. Kami mewakili arah Saitun ngataken selamat ulang tahun man Mamre. Janah i bas kinirsadan arih antara pengurus runggun bage pe pengurus Mamre, Mamre runggun ras Mamre sektor, enda tetap perlu ibina gelah banci reh ulina perdalinen Mamrenta i tengah-tengah runggunta. Sebab adi la kin lit kinirsadan antara sada ras debanna, enda banci kari jadi bagi pande kahkah ras pande kudin. Nterem gia pande kudin, sada pande kahkah, banci nge enda rontang bana kerina. E maka harapenta ke depan, gelah namin, banci bersinergi antara pengurus runggun ras pengurus Mamre sektor, bage pe ras runggunta. Arah si e harapenta tetap min Dibata si masu-masu, gelah kerina kari program si ibuat, si ibahan, banci enda terealisasi i bas waktuna. Terpuji gelar Tuhan arah kerina pengkebet Mamre. Bujur, sehat kita kerina, juah-juah. Ya, bujur Pertua si mewakili Saitun i bas kesempatan enda enggo ngerana kerna harapen kerina Mamrenta tengah-tengah pandemi enda. Jadi gundari seh man kam kengkelengen kami Mamre sektor si bas juma enda. Bas juma enda mungkin lit pengurus Mamre sektor inesen kami man bandu. Bapa Andika, sektor Tesalonika. Hadir kam bas juma enda? Naras Bapa Andika. Oh, hadir, hadir. Ya, silakan. Ya, silakan. Ya, jadi, selamat ulang tahun man banta kerina Mamre. Jadi, i bas wari ulang tahunta enda meriah ukurta. Jadi, menurut biasana pe, adi enggo ulang tahun, enggo melala aloken kado, enggo melala aloken kue. Jadi, jenda nari terus ku wari-wari si reh enda, semangatna kita ras tetap sipindo gegeh man Tuhan, gelah ersada kerina arihta Mamre-Mamre runggun GBKP Cengkareng, bage pe ras Mamre-Mamre sektor. Enda me harapen kami i bas pengurus Mamre sektor nari, bujur ras sehat kita kerina, sangap kita ncari. Bujur. Si lit bas juma enda. Man kam Mamre kami si atena mbelasken ucapan selamat ulang tahun. Ya, man senina kami, Mamre kami, Bapa Daus Ginting. Hadir kam bas juma enda? Ya, buka mic-ndu. Silakan. Ya, mejuah-juah man banta kerina senina-senina Mamre. Mejuah-juah. Sehat-sehat kita kerina. Selamat ulang tahun ning kami man banta kerina Mamre, Mamre Cengkareng. Bas kami nari, sehat-sehat kita kerina, tetap semangat, ras kita. I bas kata pendeta enda, enggo iberekenna man banta, makana kita ukuri bages nina. Jadi, i bas pemilihen pengurus tapi pagi, mari siukuri alu mbages, gelah sidatken pengurus-pengurus baru pagi si ngena ate Dibata, em arah kami nari. Bujur, moderator. Ya, bujur man banta kerina Mamre si nikelengi Tuhan, baik si lit i bas tengah-tengah gerejanta, ras bage pe man bandu kerina Mamre, si genduari enda lit i rumah ntah pe i ja pe kam si ikut bas juma enda. Sekali nari kataken kami man banta kerina selamat ulang tahun ke-26. Jadi, tentuna meriah ukurta, sikataken bujur man Tuhan, i ja enggo itaruhkenNa Mamrenta seh usia 26 tahun. Tepatna i bas tanggal 26 Agustus 2021. Jadi, situhuna ulang tahunta i bas tahun enda, adi sidah angkana enda, tanggalna tanggal 26, ulang tahunta pe ulang tahun pe-26-ken. Tentu arah si enda banci sidah maka Dibata tetap ngarak-ngarak kita, Dibata tetap masu-masu dingen kawali kita, seh maka Mamrenta tetap denga eksis, tetap denga erdalan alu mehuli, bicara-bicara bagi si kurang pe perpulungta, tapi idah kami komitmenta tetap kita hadir i bas PA Mamrenta. Memang adi sidah pengalamen-pengalamen bicara tatap muka pe kita, adi gabungen ningen memang bagi-bagi si kurang memang kita pulung. Bas berngi enda idah kami kita, i bas Zoom lit idah kami 21, janah si pulung i tengah-tengah gereja lit 11, ya, jadi totalna 37. Tapi adi i bas sektor kita masing-masing, idah kami tiap mingguna hampir lebih 50 seh ku 60 kita pulung. Jadi memang, mari tetap kita berjuang, adi nen persentasena memang bagi si kurang denga nge kita pulung. Tapi harapen kami, i bas kita merayaken ulang tahunta i bas wari si bas berngi si sendah, meriah ukurta tetap ipasu-pasu Tuhan, iberekenNa gegeh man banta, tetap semangat kita, tetap kita berkomitmen, gelah i bas tahun-tahun berikutna, maka Mamrenta banci erteremna kita pulung. E maka, sipesada arihta, sipesada ukurta, tetap memajuken Mamrenta, janah tentuna pengarapen kami maka kari seksi sekretarista pe mungkin erbelas kerna hasil musyawarah Mamre, uga kari kerna pemilihen pengurus, enda pe kari sibegiken kari kai kari si peseh sekretaris, gelah alu bage maka kita tentuna harapen kami banci ikut muat bagin i bas pemilihen kepengurusen, janah tentuna harapen kami maka kita kerina ise pe pagi terpilih, tetap kita ersada arih mengandalkan Tuhan, gelah perdalanen Mamrenta ke depan tetap ermajuna, tetap ermeriahna kita pulung. Janah totonta, maka tahun 2022 pagi enggo banci kita pulung i tengah-tengah gereja, janah alu bage pasti meriah kita kerinana. Bujur, jadi endam ikataken kami man banta kerina sekali nari, selamat ulang tahun, Dibata si masu-masu kita kerinana. Bujur. Ya, jadi 5 menit ngenca enda ipindo kami waktunta, kentisik nari kami erbelas. Jadi, rencananta kenca kita enggo mupel Mamre Pusat enggo terpilih, enda pemilihenta untuk klasis enda irencanaken bas bulan Oktober. E makana kari kenca bas bulan Oktober enda harapenta min i bas awal November kari enggo ka silakoken pemilihenta ntah pe mupelta secara runggun. Gelah min i bas pertengahen sope penutupen pagi, enda min enggo terpilih ka i bas sektorta. E makana man kam kerina senina Mamre kami. Pertama lebe ikataken kami bujur man kam, pengurus Mamre sektor, si enggo hadir kita i jenda bage pe Zoom i bas kerjasamanta selama enda. Harapenta kari i bas regenerasinta pe enda banci erdalan alu mehuli, mari sibaba i bas totonta, sisikapken dirinta kerina guna melayani i bas periode 2020-2025. Endam harapen kami, apai pe kita kerina, mari sisikapken dirinta guna melayani i bas Tuhan. gelah min regenerasi enda kari kepengurusenta banci erdalan alu mehuli. Sekali nari bujur ning kami man kam kerina pengurus Mamre sektor, bage pe kam kerina senina Mamre kami si rumah. Mari situmpak-tumpaken kita i bas toto. Jenari i bas wari Minggu tanggal 12 September 2021, silakoken Promorimar plus Saitun, ertina i bas minggu enda pe lenga kita ngelakoken PA i bas sektorta. Mari ka kita pagi reh kerinana i bas PA Mamrenta enda, gelah sibereken ka kata pergegeh man anak-anak Permatanta sekaligus bas hari ulang tahunna. Enda me kuakap kata tambahen, bujur i bas keadarinta, Dibata si masu-masu kita kerina. Lit denga akapndu pertua? Enggo. Bujur, mejuah-juah, Tuhan Yesus memberkati kita kerinana. Bujur. Ya. Ia ukurku ambarasi, ia ukurku, haleluya. Rasa lalap ateku ras Ia, senang tetap ras Yesus Tuhanku. Haleluya, glory, haleluya, glory. Ersurak-surak puji Tuhan. Haleluya, glory, haleluya, glory. Puji Yesus rasa lalap. Puji Yesus rasa lalap.